va kona exikarhini ka hina. Hi dyelini hina last week hi Sunday. Hi khensile swinene papa, hi khensile mhani, hi dyini swinene. Va ha vulavula hi swona leswi swi nga humelela le a ka Sikhunyani. Xikwembu a xi mi pfuneni xi mi katekisa. Alosa Apostle nkarhi lowo saseka mi nga n'wina mi khomiwa xivono xa ti-crusade leti nga kona haleni. Alosa mufundhisi Zitha, Alosa na mhani T_J, T_G loko mi ri kona na n'wina Xikwembu a xi mi pfuneni xi mi katekisa amen. Vafundhisi hinkwenu lava va nga kona va nga hlayiwa mavito hi rhandza ku khensa nkarhi lowo saseka lowu mi nga va kona. Mfundhisi Mkhari Losa na n'wina Xikwembu a xi mi pfuneni xi mi katekisa. Mutirhikuloni kwahalaya hosi a yi mi pfuneni yi mi katekisa le mapurasini hi tirhaka kona. Xikwembu a xi mi pfuneni xi katekisa amen. Amen. Yi nga yi nga tlakukanyana ku hundza kwalano amen. Khensa swinene ngopfu hi now i ku full house namuntlha. Loko ku ri full house ku na leswi va swi vulaka e corporate anointing i ntoto wa ku hlanganela lowu nga ta va wu ri kona swa un'wana swi fanele swi pfuleka madyambu ya namuntlha hi nge suki laha hi hlengeletela mahala papa va tala ku vula ku ni nga hisa bibele so na mina ni nga yi hisa bibele loko hlengeletela mahala madyambu ya namuntlha loko suka laha un'wana i fanele a va hlantini leswi a nga dyisiwa swona loko hi suka laha un'wana i fanele a kha a famba hi milenge ya yena a tlherisa liya van'wani milenge a teka liya ka yena loko hi suka laha swa un'wana swi fanele swi kha swi nyawula Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa halleluya. Ni lava leswaku hi nga teki nkarhi wo leha tlhela ni acknowledge vafundhisi lava nga chumayela endzhaku lava ni chumayelaka endzhaku ka vona ni vone buti wa chuwachuwa nyana loko u rhanga nyana ti spiritual giant va rhanga va chumayela appreciate Xikwembu a xi mi pfuneni xi mi katekisa evangelist Given. A ni swi tiva ku ri ta duma hosi a yi hi pfuneni yi hi katekisa halleluya Xikwembu a xi hi pfuneni a hi ya dya nkarhi madyambu ya namuntlha ku nga ri khale hi ta va se hi hetile la ku to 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 ba hi mfundhisi Mboweni ntsena hi record to ba hi mfundhisi Mboweni ntsena hi record. Mfundhisi Mboweni yi tshama ku record within a short space of time yi va yi hetile loko yi ku ni hetile vanhu va nga believe ku yi hetile Xikwembu a xi yi pfuneni xi yi katekisa xi phathalamande khoya saba xima khothalama lava leswaku ya ya pfula lava va nga na yona aka buku ya Luke chapter 4 verse number 17 ni te na mhani mfundhisi na vana va nga yima mhani mfundhisi va mi vona na vana Xikwembu a xi hi pfuneni xi hi katekisa a hi va beleni mavoko se ni vona na vambirhi vanharhu va majaha va kusuka ka Sikhunyana na n'wina mi nga yima ni mi vonile Thebu ni mi vonile Khalanga yimani hi milenge hinkwenu ka n'we mi nga ta Xikwembu a xi hi pfuneni xi katekisa va beleni mavoko. Ta pfula kona ka Luke chapter 4 verse number 17 ni ngo yi hlayela verse number 16 17 18 Luke chapter 4 i verse leyi yi tiveka swinene hina vo dyondza ku chumayela hi tala ku tirhisa yona yi dumile nyana swinene van'wani va ta hi pfulela yin'wani futhi ta hatla yi hatlisa Revelation chapter 5 verse number 5 va hlaya yona ntsena i van'wani va hi hlayela aka buku ya Esther chapter 6 verse number 1 to 3 Xikwembu a xi hi pfuneni xi hi katekisa ya mina ya xilungu yi hlayeka hi ndlela leyi ka 17 ntsena and there was delivered unto him a book of the prophet of Isaiah and when he has opened the book he find the place where it was written three things he opened the book he find the place and it was written. Amen. Kutani a dyondzisa emasinagogweni ya vona, A ri karhi a dzunisiwa hi vanhu hinkwavo. Sungula na laha henhla mani. Kwale henhla nyana. Yi ngo va kumbe mi ngo sungula ka va ma 14 ku yi mi pfumelela leswin'wana ku na swin'wana kwalaho. Yesu a tlhelela eGaleliya hi matimba ya moya lowo kwetsima. Yes. Kutani ku twakala ka yena ku hangalaka ematlhelweni hinkwawo ya tiko. Kutani a dyondzisa emasinagogweni ya vona, a ri karhi a dzunisiwa hi vanhu hinkwavo. A ya ni le Nazareta, laha a nga kulela kona. Kutani hi siku ra Savata hi ntolovelo wa yena a nghena esinagogweni. Na yi lava loko hi ntolovelo wa yena. Kutani a suka a yimela ku hlaya. A nyikiwa buku ya muprofeta Esaya. Kuteloko a yi pfurile, a kuma laha ku nga tsariwa marito lama nge a kuma laha ku nga tsariwa. La ku nge Moya wa Xikwembu wu le ka mina, hikuva xi ndzi hlawurile ku ya byela swisiwana emahungu lamanene. A mo yi tshika kwalano. Hlayani Revelation chapter 5, Hlavutelo chapter 5 verse number 5. And one of the elders said unto me, Weep not, behold, the Lion of Judah, the tribe of Judah, the roots of David, has prevailed to open the book and to loose the 7 seals thereof. Hi loko un'wana wa vakulukumba a ku ka mina, u nga rili, vona, nghala ya rixaka ra Juda, rimitsu ra Davhida, yi hlurile. Hikokwalaho ya swi kota ku lemula swilemo swa 7, yi pfula buku. Esther chapter 6 verse number 1 to 3, read as follows. And that night could not the king sleep, and he commanded to bring a book of the record of the chronicles. And they were read before him, the king. And the king said, I like this, what honor and dignity has been done to Mordecai for this? And they said to the king's servants, the ministers to him, there is none done to him. Hosi Ahasuerus a ri ni nkelunkelu vusiku byebyo. Kutani a lerisa leswaku va n'wi tisela buku ya matimu. Mo languta makhelwani mo ku ta va na nkelunkelu namuntlha. Kutani a lerisa leswaku a n'wi tisela buku ya matimu, laha ku tsariwaka timhaka leti ti fanelaka ku tsundzukiwa. Kunene matsalwa ya kona ma tisiwa ku ya hlayiwa emahlweni ka yena. Kutani ku kumiwa leswaku eka matsalwa lawa ku tsariwile hi laha Mordekai a nga paluxa ha kona makungu ya ku dlaya hosi, lawa a ma endliwile hi Bigthana na Tereshi, vatseniwa vambirhi. Verse number 3. Kutani hosi yi ku, xana Mordekai u fundziwile kumbe ku kurisiwa hi ndlela yihi ku khensa mhaka leyi xana? Malandza ya hosi ma hlamula ma ku, a nga endleriwanga nchumu. A nga endleriwanga nchumu. A nga endleriwanga nchumu. Baba, wa vulavula wena. Loko u vulavula a ku kaneti munhu. U Jehovha wa mavandla. Wa ninginisa wena. Hikuva u Xikwembu lexi nga henhla matilweni. Baba la vulavulaka ku nga kaneti munhu. Baba la pfulaka ku nga pfali munhu. Baba la a cincaka swiyimo leswi swi kulukumba. Tlhela u ta vulavula ka madyambu ya namuntlha. Tlhela u ta pfuna mhani lavaya. Tlhela u ta pfuna n'wana luya. Tlhela u ta pfuna muti lowuya. U Xikwembu lexi kulukumba. Baba u hi tshembisile hi nge hlengeletani mahala. Wena u nga vulavuli nchumu. Hi nge hlengeletani mahala tikweni baba. Wena u nga pfuli la ku nga pfariwa kona. Hi nge hlengeletani mahala. Swa wena Xikwembu swi nga tlakusiwe. Baba la a tshamaka xiluvelweni, laha ku nga na vakulukumba lava va huwelelaka masiku hi masiku va ku wa kwetsima, wa kwetsima Yehovha wa mavandla. Na madyambu ya namuntlha wa kwetsima wena. Ku kwetsima wena ntsena. Xikwembu lexikulukumba. Xikwembu lexikulukumba. Xikwembu lexikulukumba, Xikwembu lexikulukumba. Xarayalasu kaminga kayata rikosheba salama. Madyambu ya namuntlha hi le ku hlayeni ka timhaka ta kahle, timhaka to saseka. Minkarhi yin'wani ni fane ni ti vutisa loko a ni nga khongeli a ni ta fane ni ta ni ta ni ta yingisela timhaka leti, timhaka ta kahle to saseka va ka hina. Yi ri Bibele endzhaku ka loko Yesu Kreste a suke a ya ku khongeleni, loko a heta ku khongela a ringiwa. Munhu wa ringiwa na loko a kha a khongela vamakwerhu. Endzhaku ka loko se a ringiwile a vuya miringweni hi matimba lamakulu. Madyambu ya namuntlha ni ri wena wa vuya, i vuya hi matimba lamakulu. A ni le ku vulavula na munhu hi madyambu ya namuntlha. Yi ri Bibele loko a vuya hi matimba lamakulukumba a nghena hi ntolovelo laha a nghena kona siku na siku. Namuntlha ku na munhu loyi a nga ta nghena, lava nga pfala kona va nga ta ku nge ngheni u ka ngheniwa namuntlha. A ni le ku vulavula na munhu haleni, va nga va vulavulele misava va ku wena i nge ngheni ka ntirho wolowo. Ni tela ku ta ku profeta namuntlha ku wena wa nghena, ku nghena wena lava nga vulavula va nge ta u nge ngheni, ku katsiwa wena lava nga vulavula va nge ta i nge katsiwi. Swa pfuleka madyambu ya namuntlha. A nghena ingaku na ku vona i nghenile, va vutisela va ku i nghene njhani, va vutisela va vutisani mara u nghenile, va vulavula hi swona a va vulavuli hi swona i nghenile. Va ta vula ku nghenisa yehani wa yena, i nghenisa yehani, a wu nghenisangi yehani, i nghenile. Tiva makhala loko makhe i lembe ro nghena leri, i lembe ro humelela leri, i lembe ra nyuwani leri. Makhelwani va lava a va ku believe languta makhelwani lava nga le ndzhaku ku makhe i lembe ra nyuwani leri, i lembe leswaku vana va hina va nghena, i lembe leswaku kereke ya hina yi nghena, i lembe leswaku vafundhisi va hina va nghena, i lembe ro nghena leri. Va swi lava va swi lava ka pfuleka ha nghena, va ta ku vona i yo tshama i balela 4 hi ku se u nghenile. I lembe ro nghena leri. A ni na mhaka ku vangani va vulavula ku ku biha hi wena, i lembe ro nghena leri. A ni na mhaka loko vangani va konetanaka na swona, i lembe ro nghena leri, i lembe ro nghena, i lembe ro nghena. Loko se i nghenile va vulavula hi swona, va ku i nghene njhani, mara yena i nghenile. Bibele yi ri loko a nghenile ku ndliwa xan'wanchumu hi yena. Nga va ku vulavula hi xona namuntlha. Yi ri va n'wi endlela favor leyikulu ya ku fika va n'wi nyika buku. A ku na nchumu lexi hi nga ta ku nyika xona, hi lava ku rhamba ximfumo ekerekeni ku mita. Mhaka yikulukumba leyi hi mi rhambelaka yona i ku mi nyika buku. A ku na nchumu wun'wana, ho fika hi mi nyika buku. Loko hi se hi mi nyika buku vutomi bya n'wina bya cinca. Loko hi mi nyika buku vutomi bya n'wina bya cinca, bya xayina. I nga khomi buku swa wena swi nga lunghi wena, i nga khomi buku swa wena swi nga fambi kahle. Yi ri Bibele va n'wi nyika buku. Minkarhi yin'wana munhu pfuna vafundhisi lava ku nyikaka buku nga va rivali. A ni le ku vulavuleni na munhu. Lava ku nyikaka buku nga va rivali. Yingisela mina, i nga xumayeli i nga rhangangi i nyikiwa buku. I va i yo nyikiwa opportunity hi lavakulukumba ka wena. Va respect loko va ku nyika buku. Ku hava munhu na wun'we la nga ta yima haleni a nga rhanganga nyikiwa buku. Ni ndlela n'wina ma ha ri ku vantsongo na laha vhangeleni laha. Hi hlonipheni, hlonipheni, va hlonipheni, hlonipheni lavakulukumba. Mi lo nyikiwa nkarhi wa buku, a mi lo tiyo veka, mi lo vekiwa hi van'wana. Hallelujah. Yingisela mina. Yi ri loko va ku nyike buku a pfula, ku na lava buku va nga na yona yi nga ka yi nga pfuriwangiki. A ni ku vulavuli na munhu haleni. Swa endleka vamakwerhu buku yi pfariwile. Loko yi pfariwile buku i to vona swa wena lembe na lembe swi tshama swi nga cinci. I hlamala ku mara ku humelele yini. Ni tela ni ta ku nyika solution, buku yi pfariwile. Loko buku yi pfariwile a ku nyakazi nchumu. Loko buku yi pfariwile a swi na mhaka ku yi dyondza njhani, a wu kaxiwi hi ku buku yi pfariwile. La buku yi nga pfariwa kona i nga famba ndhawu hinkwayo, mara buku yi pfariwile ku nge humeleli nchumu. A ri kona un'wana a tshama xihlobyeni 38 years, buku a yi pfariwile. Loko Yesu Kreste a fika ka yena, a fika pfula buku, a ku ka yena i lava ku ni ku endlela yini na? Endzhaku ka sweswo i ri a ku na munhu loyi a nga ta ni hoxa xihlobyeni. Yingisela mina n'wana mhani, a wu lavi munhu, i lava buku wena. Hi yena buku leyi nga ta ku nghenisa ka timhaka ta wena. I na timhaka ta kahle wena. I nga tswariwi misaveni i hlupheka. I na swa kahle, mara ku laveka buku. A ku laveki munhu, ku laveka buku. Munhu i tsandzekile, ha ni tsandzekile, ku laveka buku. Malume i tsandzekile, ku laveka buku. Ku lava lexi nga ta tshunxa namuntlha. Yi ri va n'wi nyika buku. Loko va n'wi nyika buku, a pfula. Buku ya pfuriwa. Loko a pfula a kuma ndhawu. He discovered things. A kuma ndhawu. I tshame i hlaya Bibele i sungula ku hlekelela i ri wexe. Swa nandziha swilo leswiwani. I hlekelela i ri wexe, va hlamala ku i hlekelela hi yini. I kume ndhawu. A kuma ndhawu la ku nga tsariwa ku moya wa Yehovha Xikwembu wu le henhla ka mina. Yi ri loko a heta ku hlaya a tshama, ivi mahlo hinkwawo ma jikela ka yena. Yingisela mina ni ku pfuna, a ku nga ri ro sungula ku a nyikiwa buku. Yingisela mina ni ku pfuna, a ku nga ro sungula ku a nghena tempeleni, mara a nge se kuma ndhawu. A va n'wi langutisangisangi xiswona masiku laman'wani, hi ku a nge se kuma ndhawu. Siku nga kuma ndhawu yi ri Bibele va hlamala hinkwavo ku i vulavulele ra njhani leri, i katekisele ra njhani leri, i khongelele ra njhani leri, i chumayilele ra njhani leri, i nyikelele ra njhani leri. Manyikelele ma hambana. Loko ma ha tisa tisente a mi se kuma buku n'wina. Na makhongelele ma hambana. A va kha va khongela mfundhisi Mukhavela. Ni twi nga ku ni ngo record ni ta hamba ni kopela. Ma hambana makhongelelo. Ku na nkarhi wun'wana i khongelela ku xihenhla so a swi se va va kahle. Loko se swi va ve kahle i nghena ni le bakweni, i nghenisa milenge laha, i swi vona ku loko wo tlakuka i nga yi kumangi solution, a swi nge fambi kahle hala i yaka kona. Ka va na nkarhi vana va mhani swilo swi nga fambeku kahle emisaveni. Loko se i nghene ka swona i vulavulela, i ku bava wa ni tiva wena, i ni tiva hi vito, i ku yekhela siyatha lukhamande. Ku na nkarhi lowu i rivalaka i na timovha tingani, ku na nkarhi leswaku i ti rivalaka ku na ku i na xindlwaninyana xa RDP. Loko se swilo se swi nonohwile, a ni le ku vulavuleni na munhu, a ni le ku vulavuleni na munhu. Loko se swi nonohwile i nga dinga ku Xikwembu a xi le kusuhi na wena, mara wo va na nkarhi wo testiwa. Mara kuma ndhawu xaka ra mina, pfula buku xaka ra mina. Ma hambana makhongelelo, ma hambana makhongelelo, ma hambana makhongelelo lawa, ma hambana. Ahe, u lulamile Yehovha lo, u lulamile, khangela Yehovha lo, u lulamile Yehovha lo. Kunene u lulamile baba, lulamile wena, u lulamile. Emisaveni ya ku fana na leyi u lulamile Xikwembu, u lulamile. U lulamile baba. U lulamile. U lulamile. Yes. Maino saya karikata surakapa karamama. Loko nga lulamangi valala van'wina nge va mite mahanya n'wina. Kunene lulamile loyi. Loko nga lulamanga n'wina se va ta va mi lahle khale n'wina. Kunene u lulamile loyi. Loko nga lulamanga mi ta mi tisungetolo n'wina. Kunene u lulamile loyi. Loko nga lulamanga vana va n'wina swi ta va swi nga fambanga kahle. U lulamile Yehovha. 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 Salamandaria kalamaya. Rimosandara baba. Baba, u lulamile wena. U lulamile baba. U lulamile baba. U lulamile wena. U lulamile baba. U lulamile. U lulamile. U lulamile. Lulamile baba. A hi ri vamani misaveni. U lulamile wena. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Yi ri endzhaku ka sweswo un'wana a rila hi ku rila lokukulu. Loko va n'wi vutisa ku i rilela yini, a ku ni vona ku a ku na munhu loyi a nga ta pfula buku. Nkulukumba ka yena loyi a vonaka swilo leswi swi nga halaya. Mavonele vana va bava ma hambana. Ku na lava loko va vona buku yi pfariwile va rila, kasi ku na lava va tivaka ku ku na mupfuli wa buku. Yi ri lowu nkulukumba ka yena, the elder said to him, cry not. I nga rili. Yi ri why i nga rili? Hi ku nghala ya rixaka ra Juda yi nyikiwe matimba ya ku pfula buku. Yingisela mina, loko a ya pfula buku hala matimba already a ma nyikiwe yena. A ku na hinkwavo lava pfulaka buku, ku na munhu wun'we ntsena la pfulaka buku. N'anga ya misava yi nge pfuli buku, ko va na Jesu ntsena a nga pfulaka buku. A ni le ku yingisela no hi munhu haleni. Ambangi a yi pfuli buku, i Jesu ntsena pfulaka buku. A wu le ku yingiseleni haleni. Ni ri ntambu a yi pfuli buku, i Jesu la pfulaka buku. I Jesu ntsena pfulaka buku. I Jesu ntsena pfulaka buku. Mali a yi pfuli buku, Jesu la pfulaka buku. Vana yona mali a va tleli, ku na Jesu ntsena la pfulaka buku. Buku yi nga pfula hi Jesu ntsena. Yi nga pfula hi Jesu ntsena. Nga pfula hi Jesu ntsena. Yi ri endzhaku ka sweswo loko na ha ya ku heteni, hosi yi helela hi vurhongo vusiku hinkwabyo. Vana va bava, loko Xikwembu xi lava ta ku reward wena, ku fanele ku va na munhu un'wana a helelaka hi vurhongo. Loko Xikwembu xi lava ta ku reward wena, loko Xikwembu xi lava ta ku katekisa ku nga rhukani munhu wena, un'wana i helela hi vurhongo madyambu ya namuntlha. Na khongela mina ni ri a va helela hi vurhongo lava nga khoma tinhlamulo ta vutomi bya wena. Na khongela mina ni ri lava nga celela swisa vana va wena a va helela hi vurhongo namuntlha. Na khongela mina lava nga vulavulela tintshevela a va helela hi vurhongo. Bya hela vurhongo namuntlha. Bya hela vurhongo namuntlha. Ku hela vurhongo namuntlha. Ku hela vurhongo namuntlha. Swa wena swa lungha. Lava nga khoma ntirho wa wena ku hela vurhongo namuntlha. Lava nga khoma vukati bya wena ku hela vurhongo namuntlha. Swa pfuleka, swa pfuleka, swa pfuleka. Swi Swi pfuleka namuntlha. Wa vula mvenda ri ri dadulu ro tenda ku swa wena swi pfuleka. Li dadulu ro tenda ku swa wena naswona swi famba. Va helela hi virhongo namuntlha. A ni na mhaka na ku va vulavulela nhungu vanini. Va helela hi virhongo namuntlha. Ku helela hi rhongo. A nge tleli tsopsa namuntlha laha nga tisaka swi swa wena. Ni la ku xumayela ni ka un'wana namuntlha. Ni ri tsotsa a nge tleli wena i nga hanyangi wena. Ni la ku xumayela ni ka un'wana namuntlha. A va nge tleli namuntlha. Xitokofela xa hangalaka lexi a xi khoma swi swa vana va wena. Xitokofela xa hangalaka lexi a xi khoma rihanyo ra wena. Xitokofela xa hangalaka. Va helela hi virhongo namuntlha. Yi ri hosi yi nga tleli. Yi lerisaka ku tisiwa buku. Hosi yi nga tleli, yi lerisa ku tisiwa buku. Loko buku yi fika yi ku ku endliwa yini hi munhu loyi a kukulaka kereke? Ku endliwa yini hi munhu loyi a hlantswaka switulu swa kereke? Ku endliwa yini hi munhu loyi a axaraka kerekeni? Ku endliwa yini hi munhu loyi a yimbelelaka kerekeni? Ku endliwa yini hi munhu loyi a nyikelelaka mfundhisi? Ku endliwe yini hi munhu loyi? Ku endliwe yini hi munhu loyi? Ku endliwe yini hi munhu loyi? Na swi twa leswi mi vulavulaka swona mara ku endliwe yini hi munhu loyi? Ku endliwe yini hi munhu loyi? Ku endliwe yini hi munhu loyi? Hi marito man'wana a ku fanele ku endliwe xawanchumu hi munhu loyi. Na le ka wena namuntlha ku fanele ku endleka xawanchumu. I nga tshami wena na kereke swi nga ndli. Ku fanele ku endliwa xawanchumu. Yingisela mina loko se Jesu a pfurile va ta ku vutisa ku humelela yini hi wena. Va hlamula ku ku endliwa xawanchumu. Ni le ku vulavuleni na munhu loko i ba 3 inch ya hili va ku ku endleke yini i ku ku endliwa xawanchumu. Ku na vanhu lava lava ku endliwa xawanchumu namuntlha. A ka baka nhwanyana i ya molweni va ku ku humelela yini i ku ku endliwa xawanchumu. Ku endliwa xawanchumu. I teka pensele loko i nga ri na yona i ya lexi i tsalatsala va ku humelela yini ku ku endleke xawanchumu. Ku endliwa xawanchumu. Ku endliwa xawa. Ku endliwa xawanchumu. Loko endleka xawanchumu ka vonaka. Loko ku endleka xawanchumu ka vonaka. Mambalelo ya wena ma hambana hi ku ku endliwe xawanchumu. Madyele ya wena ya hambana hi ku ku endliwe xawanchumu. Matolelo ya wena ya hambana ku endliwe xawanchumu. Mavulavulelo ya wena ya hambana ku endliwe xawanchumu. Makhongelelo ya wena ya hambana ku endliwa xawanchumu. Manyikelelo ya wena ya hambana hi ku ku endliwe xawanchumu. Ku endliwe xawanchumu. Ku endliwe xawanchumu. Va ku vona loko nghena kerekeni smayila va ku ku humelela hi ku ku endleka xawanchumu. Va ku vona i yimbelela i ri wexe risimu i ku u lulamile Yehovha. Va ku ku humelela hi ku ku endleke xawanchumu. Ku endliwe xawanchumu. Loko i hi vona hi gingaginga hi hala na hala hi ku ku endleke xawanchumu. Vana va susiwana mbuyangwana lava va nga vulavuli hi wona misaveni ku endleka xawanchumu. A va vana bawa mali ni ku endleka xawanchumu. A va na dyondza ngopfu ni ku endleka xawanchumu. Hambi nga dyondzanga xa endleka xawanchumu. Xa endleka xawanchumu i nga dyondzanga. Ku endleka xawanchumu. Ku endleka xawanchumu. Ku endleke yini hi munhu loyi? Nhlamulo yi ku ku endleka xawanchumu. No, no, vanhu vo pfumelela nga chumayela. ku endleka xawanchumu. I nga hlupheki wena hi laha ku nga heriki. Ku fanele ku endleka xawanchumu na loko i huma laha fa ta swi va swi vona ku endleke xawanchumu. Yingisela mina loko va nga ku xeweta i nga vileli. Ku yo endleka xawanchumu. Loko i yima hi darata i ku mi pfukile makhe. I va vona va miyela ingaku vo kukula ngopfu ku lo endleka xawanchumu. A ni le ku vulavula na munhu haleni. Na loko i ya xikolweni i ya ku dyondziseni i vona vamemkuloni va nga ku hlamuli. I nga vi na problem ku yo endleka xawa. Endleke xawanchumu. So ku yo endleka xawanchumu. Loko xawanchumu xi endlekeni ka xeka la i tshamaka kona. Loko ku endleka xawanchumu la i fambaka kona ka xeka. I ta va vona va khwentana va kombetana. Va ku ku humelela ku ku endleke xawanchumu. Endleka xawanchumu. Ku endleka xawanchumu. Ku endleka xawanchumu. Xawanchumu. Va ku i xikorokoro mara ku endleke xawanchumu. Xa ku teka xi kusuka aka Malamulele xi ku tisa aka Minengelezi. Hi ku i xawanchumu. Va ku xa phuxiwa mara loko xi heta ku phuxiwa xa duma. Xi ku teka xi ku yisa tabarnakele. Hi ku ku endleke xawanchumu. Ni ku vulavula na munhu haleni. Loko vo za va nga vulavuli hi swona a ku endlekanga xawanchumu. Va fanele va vulavula hi swona. Va fanele va vulavula hi swona ku endleke xawanchumu. A le ku vulavula na munhu haleni. Munhu heta. A tshame malembe na malembe Mordekai a ri gedeni. A nga nghenangi. Munhu loyi a endle tintswalo tikulu aka hosi. A seva vutomi bya hosi ku yi nga dlawi. Mara a rhimena a gedeni, a tshama gedeni a nga ngheni. Ku nghena lavaya swi va fambelaka kahle. Ende va nga ngheni hi mahungu ya kahle. Loko va fika le va fika va n'wi vulavula ku biha le va nga nghena le. Mara va rivala ku buku yi tsariwile halaya. Ende yo pfariwa la yi nga kona. Kwale va nghenaka kona va nghena la buku yi nga kona. Batho va fika va vulavula ku biha leswi buku yi ri kona ku tsariwa vito rakwe kwalaya. A ni vulavula na munhu haleni. A ni vulavula na munhu haleni. N'wana mhani loko swi nga se lungha wena swi tshikisi sweswo. Ku ta va na nkarhi la buku leyi faneleke ku yi pfuriwa. Va ta pfala mulomo n'wana mhani. Ni ri va ta pfala mulomo. Loko buku yi pfuriwile va ta pfala mulomo. Va ta swi lava ku thibathiba swi nga endli. I tshame swin'wana va ku swa papaso. Va nghenisa n'wana. Xana ndlekerile apostoli. Ni nga byela bava. Ka ni tlhela ni khensa mahlo ka bava. A ni tlhandleka mavoko n'wana ni nga vuleli. A ku hetangi hi week or two. Ku nga endlekanga swin'wana. Ku nga endleka xawanchumu. Ngopfu ni. Hi loko va lava va nga kwala ka phanele van'wani va vona va fika va pfutisa mahungu. Va ku phela ka tiposo letimbirhi i ti teke hinkwawo. Xin'wana xi nga ta tlhela xi ku vava ngopfu i ku kume va lava i va tivaka ku hi vona va nga tlhelweni ra wena. Loko i fika ka interview i tlhela onge va xota kahle swi pfula oh namuntlha hi le Kanana. Va sa le Kanana. A ni vulavula na munhu wa mina. Buku yi pfuriwile, yi pfariwile wena u le gedeni. Va ku tshika le gedeni. A voni ti-result ku impela i le gedeni. Ti-result to ti nga ta swi komba ku impela i le gedeni. Endzhaku ka sweswo Xikwembu xi ku oh ku endleke njhani hi munhu? Ku endliwe yini hi munhu? Xi riwada. Loko xi riwada a xi ku nyiki swo ringana na swa vona. Minkarhi yin'wana hi ngo tikhunguvanyisa loko hi nga swi kumanga leswiya. Xikwembu va tala ku swi vula mfundhisi Zita. Va ku swa wena a swa xitsori. Swa wena swa poto lerikulukumba ra ha vila. Ni le ku chumayeleni munhu haleni. Ni le ku chumayeleni munhu haleni. Swi ngo tikombi ngopfu swi hlwela n'wanani. I nga vileli wena ku ta endleka xawanchumu. Loko ku endleka xawanchumu va ta ku xeweta va nga swi lavi. Sorry. Boxa swona. Le vulavula na munhu ale xa endleka xa we nchumu vana loko buku yi pfuriwile loko mo za mi vona ku nga endleki nchumu buku a yi pfuriwanga a yi meni milenge. Oh Jesus. Kombela hi pfala matihlo hi nga kona. Ku na vanhu la xikarhi ka hina mi tshame malembe na malembe buku ya n'wina yi pfuriwanga ya ha pfarisiwi sweswiya lexi endlaka ku buku yi pfariwa a mi nghenangi n'wina loko mo nghena mi n'wi tiva Jesu loyi ni vulavulaka hi yena vana va bava na le va nga ngheni ka ngheniwa va ku munhu loyi i nghenini ka swilo leswi swilo leswi a ngheneriwa munhu wa nghena ka swona loko se nghena ka swona swona swi hundzuka wena na wena u hundzuka swona hi loko munhu a nghenini loko mo za mi vona munhu a xaveleriwa bava kerekeni a nga nghenangi loko munhu a nghenini hambi u n'wi chinghela njhani a nge tlheli i ya kona u nghenini ka swilo ka ngheniwa ka swilo leswi ende loko se i nghenini swa ala ku humi nge humi kasi mi swi vona ku munhu mi swi lava ku n'wi susa mi nga ngheni swi tsandza i nghenini loko munhu a nghenini mi nge n'wi koti ku n'wi susa la nga kona ni lava ku mi nghenisa mina namuntlha loko mi ri kona a mi n'wi tivi Yesu Kreste tanihi hosi ni muponisi yimisani voko ra n'wina a swi lavi complications leswi yimisani voko ra n'wina la mi nga kona hi lava ku mi khongelela a ni vula ku nghena kereke ni vula ku nghena ka Jesu ni vona mavoko lama nga ku yimeni hi tsipe matihlo ya hina hinkwenu ni vona mavoko lama nga ku yimeni kun'wana ku na xinyami man'wani mavonelo le phakati man'wani mavonelo le hinkwenu ka n'wina mi nga misa mavoko hi xipidi lexikulu tsutsumela na le mahlweni lava ku khongela na n'wina loko lavan'wani va ha tsipe matihlo tsutsumela na le mahlweni hinkwenu ka n'wina tsutsumela na le mahlweni a ku na xin'wana xi nga ta chaya a hi le ku chayeni n'wina mo ta haleni mi ta mi ta nghena ka sweswi loko mi nghenini na n'wina mi ta nandziheriwa hi swilo leswi loko mi nghenini na n'wina mi ta swi twa ku vutomi bya n'wina bya cinca se ni nghenini tana haleni mahlweni tanani haleni mahlweni vantshwa tanani haleni mahlweni tanani haleni mahlweni vasesi wa mina vabuti wa mina tanani haleni mahlweni kokwani mhani tanani haleni mahlweni bava tanani haleni mahlweni loko mi ku mi lava ku nghena ka swilo leswi ni nge se mi khongelela mina nghenani hatlani mi ta haleni mahlweni van'wani va le ku teni van'wani va le ku teni van'wani va le ku teni tanani haleni mahlweni hi mi lehisela mbilu tanani haleni mahlweni tanani haleni mahlweni va pfumeleni va ta va pfumeleni va ta tanani haleni mahlweni xarabakhathalamanda xiphalamande kesikabaka rikhapatura xandaka xiphalamanda libakasa xiphalamaka ta va ni kha ni kombela Pastor M.A. Baloyi va ta va ta va leader hi xikhongelo haleni loko hi heta hi ta kota ku tshova swi nge endleki ku nga tshoveki a swi nge endleki tana na le mahlweni mfundhisi loko va heta ku mi khongelela mi ta ya yima laya ku na munhu un'wana a nga ta va tsala kumbe yimiwa kwihi sayiti oh hi hala sayiti leriya hala ndzeni ka kereke ne oh laha ku nga na sesi e immediately hi va heta ku mi khongelela mi ta mi ya yima laha ku nga na sesi ni ta famba na n'wina va ta mi byela milawu ya kereke kereke yin'wana na yin'wana yi na milawu a ni vana va mina va mhani wa mina vakokwani kereke yin'wana na yin'wana yi na milawu ya yona se va ta fika va mi byela milawu ya kona laha Xikwembu xi pfuna xi kahle. A hi tsipeni mahlo ya hina n'wina mi nga hala mahlweni ni landzeni ni leswi ni nga ta vula swona mi vula swona hosi Yesu Kreste Hosi Yesu Kreste aka madyambu ya siku ra namuntlha aka madyambu ya siku ra namuntlha ni nyiketa vutomi bya mina ni nyiketa vutomi bya mina hinkwabyo ka byona hinkwabyo ka byona aka wena aka wena ni hlantswe hi ngati ya wena ni hlantswe hi ngati ya wena ni rivalele swidyoho swa mina ni rivalele swidyoho swa mina Hinkwaswo ka swona. Leswi ni swi tivaka na leswi ni nga swi tiveki. Leswikulukumba na leswintsongo. Ku sukela namuntlha Hosi Yesu Kreste ni wa wena na wena u wa mina. Hi vito ra Yesu wa Nazareta ni fularhela vudyoho, ni fularhela swikwembu swa hava. Milandzu ya mina hinkwayo ya hlanguriwa. Tsala vito ra mina abukwini ya vutomi, ri suse abukwini ya rifu. Ni nghena evuton'wini na ponisiwa namuntlha. Ni vula hi nomu wa mina leswaku Yesu Kreste i Hosi na Muponisi. Ha Yesu Kreste wa Nazareta. Tsipani ni mi khongelela. Xikwembu lexikulukumba, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, ni khomita vutomi bya vanhu lava hinkwavo emavokweni ya wena. Ni khomita vutomi bya vona lavakulu na lavatsongo aka tintswalo letikulukumba na matimba lama nga tsandziwiki ha nchumu. Hi vito ra Yesu wa Nazareta, ekusuka namuntlha la va fambise tibuku ta vona a ti pfuriwe. Hi vito ra Yesu a va vone leswikulukumba, a ku cince vutomi bya vona ekusukela sweswi eku ya mahlweni. Ha Yesu Kreste wa Nazareta. A hi beleni Xikwembu mavoko. Ni kombela tiaxara la mi nga kona mi tlakusa mavoko. Mi le kwihi tiaxara? Okay. Ni kombela mi famba na vona le rivonini, mi ya va nyika counseling, mi va rejistara. Kusukela sweswi mi nga nyiketa vutomi bya n'wina, mi na right ya ku nghena akerekeni. Haleluya. Mi ya khongela Xikwembu. Xikwembu xi mi katekisa.